One ntine chake nde napita kuonera madolphin eti zija mashow amene maonera madolphin sindimadziwa kuti ndi zinyama za nzeru kwambiri, zimavina kumvera nyimbo, kumavina kumatsatira beat ndithu zonse ndithu kukhala mu line kumapanga zomwe zaphunzitsidwa. Komanso akuti madolphin akadziona pamira amadzidziwa kuti ine ndiuyo zangayo ndiuyo, kudzichita recognize munjira yotero ngati si chinyama yayi eti maka nsomba chinyama chake eti. Komanso ndi imodzi mwa nsomba ziya zimagona hafu, kuti mbali imodzi diso limodzi limakhala likuyang'ana diso lina lagona, hafu ya ubongo umakhala wagona, hafu ina ili maso. Akuti kwina kumakhala kuti ikuyang'anira kunena kuti kubwera zoopsa, ngati kuli kubwera zoopsa ikhale kuti ikuzindikira. Mbali ina ikamaliza kugona ikamadzuka ndikuti mbali ina iso itani itsinzina, brain iso mbali imodzi yamba kutani iyamba kugona. Zodabwitsa chilengedwe chake eti. Akutiso madolphin amapatsana mayina ende akuti ali ndi njira zawo amakhala ngati akupanga wiso, koma wiso ya dolphin iliyonse imakhala yosiyana ndi ya wina, kusonyeza kuti almost like mayina ndi amadziwana akamayitanana kunoti andiyitana ine kubwera. Nde china fact yodabwitsa kwambiri ndiyoti madolphin amakonda kusewera, ndi nsomba za social kwambiri. Ngona kumakonda kukhala swimming with the dolphins, mashow ngati amene kuwaphunzitsa kusewera chani pakapatuka nkhani nake kuti nthawi ya covid munja nthawi ya lockdown madolphin anali lonely kwambiri foti anthu ena kunalibe, nde amatenga zinthu amakadolera zinyalala pansi pa nyanja ndikumabwera nazo kuntunda, kubwera ngati kubweretsa ngati mphatso kunyengerera anthu kuti abwererenso m'madzi adzisewera nawo. Komanso ndi nsomba zoti zimakhala mchigulu eti zimakhala mudzi chilichonse mudzi wawo, pena zimatha kukhala 100 zimene kuti gulu lawo limene lolo zimayenda limodzi choncho. Koma pali fact yomwe ili yodabwitsa kwambiri yokhudza madolphin eti. Pali nsomba ina yake imachedwa pufferfish. Pufferfish ndi nsomba yoopsa kunena kuti ili ndi poison eti, imachita release matoxin yoyipa kwambiri. Kudya pufferfish munthu imapha, osatinso munthu yekha komanso nsomba zina zimadziwa kuti nsomba iyi ndi yachani ndi ya poison, sizimayidya pufferfish. Koma madolphin akangoona pufferfish akuti chigulu chimayithamangitsa, ndi pufferfish ija imafufuma ngati njira yodziteteza, ndi imatani imatulutsa zimapoison zake zija, imachita release matoxin aja ikuthawa eti, kunena kuti zinyama zitani zithawe ziyisiye ngati njira ya protection. Tsono madolphin akuti amathamanga dala amapita chifukwa choti amati akapuma pang'ono pokha osati kwambiri amayiyambira dala pufferfish ija cholinga itulutse toxin yakeyo, itulutse chipoison chija. Angokhala ngati apuma pang'ono, ali akangopuma chonchicha nawo amakhala hayi ngati asuta chamba. Madolphin anja onse ndi amapita pamene chakakhala ngati achipuma pang'ono, apuma pang'ono osati kwambiri foti akapuma kwambiri chiyapha. Basa akateronse achano basa azingoyanda mazina zake feeling aire eti. Zochita udabwitsa kuli nsomba zikutani basi zikhala nthawi zikungoyanda mazina zake ziya zonena kuti zili hai basi kena kuno after some time zikachoka mu system atsikhala so bwino mpaka kuti ma addiction ndithu kumakhala kumasakasaka ma pufferfish cholinga asute chani, osati asute koma apume ma toxin amene amatulutsa. Imene ndi fact yodabwitsa kwambiri yomwe inapezeka ndithu kuti akhala akupanga document, akhala akujambula madolphin akukhala ngati kuti ngokonda zosutazi. Imeneyo ndi ma facts chabita ma dolphin zikomo kwambiri.